Hello, nyob zoo na. Hnub no yuav pais dlaab neeg na, hais dlaab neeg. Txug puag thaum es tsim nkauj ntsuab hab nraug nab ob niag. Tau mus plob ces wb tham thaum koj puas cwb thaum yawm hab ob tug tseem ua hluas nkauj hluas nraug yog muaj koj ko ob tug hluas li cas ne yawg? Tsis paub li, tsis paub li yog. Ces muab hais lus ces yog 60 tawm xyoo thaum koj yawm. Kuv yog nam yau nyuam hab ces twb yog tus xu thaib hab ces raws li no puab cov tij mas 60 tawm xyoo, pab mas li ntawd tab xyov twg xyoo tag. Ces muab hais lus ces lam yug tau koj tab koj tsis tau pum yawm a? Kuv tsis pum li, thaum ko ces kuv ncu tub qho hais tias lub caij txiv dluaj siav, ces puab dle tau ib kawg txiv dluaj lug tso hov ces koj txaiv hab peb niag muam, ib niag muam, niag muam qhov mas hu Maum Xyooj no. Tus muam koj muam hlub kawg, tus muam koj mas nws yau, yog tus yau koj txaiv no sub na, tiam sis mas nws xiam lawm tus koj na, ces tsis nyob lawm na. Ces peb noj txiv dluaj ces peb koj txaiv hab tus muam koj mas luj ces txawj chais txiv dluaj noj. Ho kuv tsis txawj ces peb sib txeeb noj, ob niag chais ces chais tau lug kuv noj, noj tag lawm ob niag chais ib leeg ib nplais ces noj tag sai sai ces peb sib txeeb txiv dluaj noj sib ntaus ces kuv hais li ncu hais tias thaum ko ces pum yawg Thaub nqa loo ib tug nplawm lug nyooj zog lug, mej cov ko ces yuav mus hu lauj luaj. Noj dab tsi kuj maj mam noj los mas, maj mam noj maj mam sib txog. Noj chais tau kuj pa suav dlawg noj los mas ua cas yuav mus phem ua luaj li hab. Tshub nplawg zuab no ces nplawg tug nplawg tug ces muab peb, peb leeg ces mas peb nplawg tag ces nyiag quaj nyiag ces cia li cov li no xwb ces kuv ncu qhov no, qhov no mas ncu meej tshaj lawm. Thaum ko koj luaj li cas? Thaum ko mas ntshe pab mas 4 xyoos ntau los 5 xyoos xwb. Yau zog, yau zog. Puas tau luaj ib yam li tij lim koj? Ntshe luaj tij lim los ib nyuag luj zog tij lim koj xwb. Mus kev them, mus kev them them koj, kab tas 4 xyoos los 5 xyoos. Ko ces kuv ncu tub qho no xwb ces dlhau qhov no ces dlhau kuv saib mas dlhau kiag thaum no ces ntshe cia li tsis ncu qab pum li ces nyob nyob ces ho cia li ncu hais tias xiam lawm no xwb na yom. Qhov tsis tshua pum ko yog pheej mus ua luam a? Pheej mus ua luam hab. Tej zaum mas yeej pum tiam sis mas yus tseem yau ces yus tsis cwb xwb na. Cwb qhov muab ntaus yom. Ces ntshe yus cwb qhov ntaus hov xwb na ces cia li nyob nyob xyov tias yog xyoo ntawd kiag los xyov yog ib ob xyoo tom qab lawm mam li ncu. Ces mam li ncu tau hais tias laug Soob zaum no peb niag Zeb hab Leej ob niag txaiv hov mam li lug ces thaub mus tuag puag sab nraud Nyab Laj ces laug Soob mam li lug hais kuv ces lug plhws plhws kuv taub hau ces tas me kwv zaum no ces peb tsis muaj txaiv nrug luag hu kuv no ces ncu li no xwb na. Quaj li no ces ncu li no, pais txug qhov no. Es thaum ko kuv txaiv ntshe luj zog hab no puab tham tham tias mej noj nqaij kuv txaiv hu loj dua hab noj nqaij sawb daw daw ntsev hab no no, yog thaum ko tau twg. Lub caij ko, lub caij ko mas hais li muaj thaum cov laug muaj muaj npua sawb muaj muaj nqaij, ces muaj muaj npua tsab lub luj ces hais li muaj muaj nqaij noj muaj nqaij sawb noj ntau xwb ho. Dlhau li cov laug thaub puab tuag tag ces peb twb tsis tshua muaj npua tsab nrug luag noj lawm. Tab thaum ko yog thaum ko es los tsav nom hab los taws mov ob tug yeej muaj puj kab. Ob niag mas muaj lawm. Los tsav tuam, los tsav tuam kuj tsis tau muaj. Muaj laus tsav nom hab laus taws mov ob niag, tab tug tseem hluas hluas ib yam li no, tseem hluas hluas ho muaj ib ob tug nyuag, ib leeg muaj ib ob tug nyuag laus tsav nom mas ho nim muaj ib tug muaj niag thoj nam hov xwb. Tsis yog, muaj niag ua ntej, tab niag ua ntej hov mas tsis nyob lawm. Ces peb tsiv mus Nyab Laj ces hais li tsis nyob tab sis mas muab pav. Ces thaum ko ncu li ntawd xwb no ces laug Soob ho hais li mus yuav tau puj nyob rau Nyab Laj teb no ces peb hais li tsiv mus Nyab Laj teb ces laus tsav nom ob niag niam ntxhais hlub ko hais li mus xiam rau Nyab Laj teb lawm. Ces zoo li ntawd peb mus tod tau, nyob tau plaub xyoos tod ces muaj muaj ncauj muaj lug, muaj muaj plaub muaj ntug, Hmoob saib tsis taug ces Hmoob ib sij muab nplua nyiaj qhov ub ib sij nplua nyiaj qhov no. Yog no ko mej mus lub zog tam sim no puab tseem nyob ko yawm ntawm yawm lub qab tsev qub ko yog? Tsis yog, peb ho tsis mus hov hab, peb ho mus puag peg Hwm Leev, lub zog ko mas zog Hwm Leev no nyob puag peg no hab ces peb hais mus nyob ko, nyob ko mas ze rua yawm Soob tus niam tais hab yawm txiv. Lub ko puas ze rua ze no, puas ze rua los zog tus puab lub puab niam tais yawm txiv hab lub ko? Thaum puab niam tais yawm txiv ces yeej nyob ua ke ko xwb, ua ke huv zog huv, ho ze no mas puab kuj nyob ze rua lub zog peb mus nyob ko. Ho thaum yawm xiam es puab coj mus, puab mus yuav caij yog yuav ntawm ze no laug Tas Voos cov dab laug nam yau ko yom, puas yog lub zog qub ko? Caij mas xyov yuav leej twg li tsis paub li, tab sis mas yeej yog yuav lub zog yawm xiam ko, lub zog ntawm ko. Mas Hmoob mas thaum ko mas leej twg nrov dua mas haj cav has nqe kim hab no lawm yom. Cav cav yawg Nkaj Teev nplua nuj nyob hais ub no ces yeej hais nyiaj ib tug nyuj ko, txhob txwm has yom, txhob txwm has ib tug nyuj ko yog 120 maj nyiaj, nyiaj dawb no sub ho. Ces hais li ua ua ces yuav yuav xyov tias yog plaub tug nyuj los tsib tug nyuj no ces ua ces muab has nyiaj nyuj kim kim ces yawm Soob ob tug hais muab pauv phem yuav peb tug nyuj lawm xwb no ces ho tub qaug Hmoob kiag ces Hmoob hais li tsis kam tuaj ua thaub ab tu ces Hmoob tsiv lawm tsev tag ces puab hais li siab ua plaub ntsuav qhov ntawd hab yuav luag, Hmoob yuav luag tsis tuaj ntsuav ob niag ua thaub lub nteeg hab no. Ub, thaum ko yog li ko ces has tsis yog yus yog kwv tij tsawg tsawg hab Hmoob tsis tuaj nrug zuv has ces tug puav zuv lawm yog. Puab tsis tag hov ces yeej tsis muaj neeg zuv li no ho xyov li peb mus, niag yawm yij tham na, neeg tsis tag mus tsev tag nam ua mov, nam ua mov ho tshwj kab kav xwm no tsis tag mus tsev dlub lug ua los rov nom puab quaj quaj rov lug yog. Hais li, ob niag hais li mam li nug yog seb yog ua cas no ces hais tias yog muab cov nyuj hov pauv lawm ces phiv puab lawm no ces hais li mam mus thov, mam mus thov ib tug zuj zus, mus thov mus pe zuj zus ib tug zuj zus ces mam rov qab tuaj ua xwb. Ces muab hais lus ces yog pauv lub no ces puab tsis tau nyiaj lawm yog. Pauv ces nws cov yuav muag nyuj hov los nws tsis tau muag, ho cov yuav tuaj tua nyuj hov no los nws cia li tuaj tua tsis txhij lawm, tau tsis txhij lawm no ces tsis tau li thaum vas phem ua ntej lawm no ces nws sib tub qaug thaum qhov no lawm na. Koj xav li ko, koj xav ko, koj xav tias nws muaj li ntawd es txhua txhua yam li puab hais ua npuas hiam no koj xav tias muaj li ntawd es hais li muaj hnub no koj puas zoo siab? Kuj xav hais tias muaj li ntawd, muaj hnub no hab, los hab, tab sis mas yeej muaj ib qho nyob huv lub sab lub quj qhov hais tias Hmoob tej kev cai no mas muab ua nruj dlhau lawm, hab muab ua tsiv dlhau lawm. yog tias pauv tau no ces peb xav muab pauv kom cov kev cai Hmoob no txhob nruj nruj hab txhob phem phem hab. Koj tuag los kuv tuaj pam los pam tha mab das, kuv tuag los koj tuaj pam los pam tha mab das. Tsis txhob thwj noj thwj haus. Luag tuag no ces yus ho yuav cia li mus sib txeeb nqaij noj, yuav cia li mus, luag muaj tsis muaj los yuav cia li mus muab luag ntaim noj ntaim haus. Tau ntau tus nyuj hab tau tus nyuj luj no ces yuav zoo siab tuaj nrug pam, ho yog tau nyuj yau hab tau tsawg tug no ces yuav cia li tsiv mus tsev no mas peb cov Hmoob xav kom pauv txheej cai no tog peb cov Hmoob tsis vam meej caum tsis tuag luag lwm haiv neeg lossis lwm teb chaws tsawg tam los zoo li nyob qhov qub xwb no los peb cov Hmoob mas muab coj nruj dlhau lawm, hab muab coj ruam dlhau lawm. Qhov tsis xoo ua los ua, qhov tsim nyog yuav ua kom yus muaj yus nplua nuj lossis yus txawj ntse no mas ho tsis mus ua, muab tham nrug huab nrug cua li nuav.